Babus saminu fi zamil ja'i war riya. Bermula bab yang kedelapan pada menyatakan kecelaan kasih akan kemegahan dan menyatakan kecelaan riya. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, 131, "I'lam annal ja'a mahbubun fil qalbi wa la yasmahu bi tarkihi illa sadiqun." Wa zalika qila akhir ma yakhruju min ru'usi sadiqina hubbur riyasah. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya kemegahan itu yang dikasihi di dalam hati dan tiada mudah meninggalkan akan dia itu, melainkan orang yang sampai ia kepada martabat siddiqin, arifin, dan diri, karena yang demikian itulah dikatakan orang bermula yang akhbar sekali yang keluar daripada kepala orang yang sampai kepada martabat siddiqin itu, yaitu kasih akan jadi kepala orang, yakni kasih jadi penghulu orang. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, Jadi, bab nyang keulapan nyoe geuneuk nyatakan keuceulaan ureuëng nyang cinta keumeugahan dan peunyakét ria. Ya, bab nyang keulapan nyoe geuceula ureuëng gaséh keumeugahan dan geunyatakan keuceulaan ria. Nyan. Neukheun lé Imam Ghazali, beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa cinta meukeumeugahan gaséh di dalam até teuh untuk beutrok bak tingkat jabatan nyang cukup tinggi. Han mungken tatinggai nyan keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka trok martabat siddiqin, arifin. Tapi meunyoe hana trok tingkat siddiqin, arifin, abéh sayang geutanyoe, abéh seunang geutanyoe, cinta keumeugahan. Karena di Iblis ubak ureuëng cinta keumeugahan nyoe panghulée sigala maksiet. Bak cinta keumeugahan nyoe, nyan hinan kheueh kadang-kadang jeuet gadôh agama. Mangat tateumeung keumeugahan nyan, meunyoe iboh syarat tiek agama ka keutiek jih. Geutanyoe ureuëng Islam jipeugah, yue kheun droe jih, "Kami dari kaum Kristiani," yue kheun. Teutap takheun, supaya mangat trok geutanyoe keu arah jabatan nyang tinggi. Jeuet gadôh iman. Sehingga watée deungon ureuëng cinta jabatan nyang tinggi nyan, mangat geutanyoe jipakée jeuet almarhum Abuya Doktor, meunyoe kheun awak Jakarta, dan di hak Abuya Doktor jeuet keu Menteri Agama. Tapi Abuya hana berpolitik, hana teungoh bergaul. Nyan keutinggalan Abuya. Pakriban hana teungoh bergaul Abuya? Abuya hana jak boh musabah, hon jak teutap suluk nyan di abah nyan ka hana berpolitik. Jadi han jipakée. Abuya tangon luar keunoe kon nyan di abah hana jih. Nyan keuh istilah ureuëng nyang jih hana berpolitik. Pakriban geutanyoe nyang berpolitik, dum ho jeuet tameulhôk. Watée kafé, kafé lah. Nyan kabur politik. Ka jeuet barô jeuet pakai, pakai keunan, meunyoe han jeuet, han jeuet. Beuna sifeuet bak geutanyoe, neupeugah lé Allah, ureuëng cinta keumeugahan, "Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna." Watée nyang peusaboh ngon ureuëng nyan, "Kamoe ureuëng beriman." Teuma di masa Rasulullah han jeuet dong keu imum, meunyoe masa keunoe keu imum pih jeuet dalam. "Wa iza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum, innama nahnu mustahzi'un." Watée meurumpok beugoe bak klub droe, meunyoe tajak u Aceh, tapayah takheun sajan ulama, tukang tuléh. Meunyoe tajak u Batak, "Saya ini pembela Kristen seluruh Indonesia." Keumudian na uroe nyang phon Natal. Ya. Nyan nyang kheun ureuëng teungoh berpolitik. Keumudian bak tamita hubbul jah, tinggai agama beureulee keudeh. Ya. Nyan, jeuet bak cinta keumeugahan nyoe meunyoe bi takejar, biar jeuet gadôh iman ngon agama, ka meunan. Keucuali ureuëng nyang siddiqin, ureuëng nyang arifin. Lagée Abuya Arif kan nyan. Ha, geutem. Hai boh ka keuh hana jih. Oh, han jeuet syarat nyan, meunyoe hai ék lé lagée nyan, hana, ka keuh hana. Ka meunan Abuya Doktor. Padahai Abuya na neuék keu menteri. Tapi, lam pandangan umum, hana tuoh bergaul Abuya. Bukan? Oh, neujak geuhnyan boh sabah, paléng tuoh bergaul. Peue cit tajak lagée matak, lagée matak, nyan kan tuoh bergaul. Baru jeuet pakai kan? Nyan ban berbahaya hubbul jah, cinta kemegahan. Abuya ka ék tanya, ka hana jadi ibu Menteri Agama. Ya? Hai Buya Doktor, sama-sama taturi lé geutanyoe. Ho neujak, droeneuh tawajoh suluk kan nyan, boh sabah bak jaroe nyan. Hana berpolitik nyan. Nyan. Baki cit nyang tuoh bergaul, beumulia maté iku. Jak bak kayèe putéh, putéh jih. Jiduek bak kayèe itam, itam jih. Ika, dia kayèe keulabèe, keulabèe jih. Nyan ka berpolitik. Jadi, bak meunan tatinggai cinta keumeugahan, bisa gadôh agama. Ya, tapi meunyoe almarhum Abuya, hana tem. Nyan hon jak teutap nyan. Ya. Ya. Jadi, meunyoe meunan, ureuëng-ureuëng nyang hana troh keupada tingkat martabat siddiqin atau arifin, han geutem nyang gata nyan bak mita keumeugahan. Hana meugah, ka keuh hana jih. Nyan. Nyang teupeugah cuntoh trang nyang han tem, soe? Abuya Doktor. Meunyoe ureuëng awai, soe? Abu di Tepi Raya. Abu di Tepi Raya watée deungoe di Mesir, di ulôn tuan sering duek ngon almarhum. Jitawar droeneuh nyan beujeuet keu Menteri Agama tinggai di pusat. Dan mantong dit ureuëng, mantong mudah that-that. Tapi Abuya, Abu Tepi Raya, neuwoe keu neuwoe Aceh, neupeugah Darussa'adah, jak lam langkrueng keudroe ngon hana jih. Padahai nyoe keu keudeh ka langkrueng padé. Langkrueng padé. Nyan na. Jak nyoe hinoe uteuen nyoe peugah Darussa'adah, jak uteuen jih peugah Darussa'adah. Nah, sikureueng-kureueng kheun Abu, ngon nyan daerah nyan hana item beuet, wab na Darussa'adah ka item beuet. Ya, asai ka item beuet, nah, jak teumong dak ho laén jeuet. Nyan kheun Abu Tepi Raya. Padahai droeneuh nyan jitawar, geutawar lé Pak Harto almarhum. Nyan droeneuh peugah Abu. Kan utak seunang hideh langkrueng padé nyan hinoe. Langkrueng nuna lah ipeumulia Darussa'adah, atau bak ureuëng gampông. Tajak keunoe peugah nyoe, tajak keudeh peugah jih. Hai tingkat geutanyoe keusian, jak pih lanyong tapak, jak ngon mata. Jadi, neutem cok atra nyoe daripada keumeugahan. Padahai Abu Tepi Raya ditawar, geutawar lé Pak Harto. Ya. Tapi, peue sabab hana tem, nyoe keu atra nyoe lôn peugah. Keupeue lôn meugah? Lôn jeuet keu ureuëng jahil. Keupeue lôn hana jeuet keu ureuëng meugah lôn jak lam langkuen jak peudong Darussaadah nyang inoe, peudong Darussaadah ideh. Tapi nyan sumber pat nyang hana dayah, aneuk miet ka item beuet. Ya. Tapi alhamdulillah, memang keu ureuëng meugah jeuet, tapi keu ureuëng beureukat kan jeuet. Keu ureuëng beureukat nyan. Padahai droeneuh nyan brat geutawa dari Pak Harto. Saboh reunde seutingkat umu. Nyan teuh kira-kira umu, neupeugah lé Abu, saban, sadub. Hai dak leubeh padum uroe saho, padum buleuen saho nyan. Tapi nyan jih. Sabab ban watée nyan ureuëng mantong dit geuwoe di Mesir, brat geumabéh lakée Abu tu di Teungku Raya menjadi duek pusat jeuet keu Menteri Agama dan sebagainya. Tapi di Abu neutrim woe keunoe Aceh. Hai, maklum peudong Darussaadah, nyoe pian nyoe, nyan na peugét, nyan, nyan peugét jih, kan? Ka hana meugah. Hana, ka hana. Tapi jeuet keu ureuëng beureukat. Ya, meugah na, tapi beureukat. Ya. Ya. Beuna cit, nyang taneuk peugah nyoe keuseulamatan nyoe. Nyang jih pih beuna. Nyang keuh jeuet peunteng, ureuëng nyang prinsip göt geuyue. Lheueh masa Rasulullah geuboh sigöt-göt pimpinan soe, nyang göt agama soe, Abu Bakar. Jinoe hana pat tamita, tapi prinsip nyang göt. Bék nyoe Islam pih nyoe, Kristen pih nyoe, Katolik pih nyoe, Yahudi pih nyoe, PKI pih jeuet. Bék meunan. Nyan nyang bék, ka nyan? Bék jiôh sikap SBY lé. Watée ineuk gak kirém gak nyan bak gereja, "Saya ini orang mau beriman." Kan cukup rendah, tapi teungoh cai gob, entah keu nyan narit nyan kan. Ka hanjeuet buah tu. Meunurot zaman geutanyoe, nyan meunan ka jeuet dilée, ka nyan. Nyan. Nyan teupeugah nyang seulamat ulama. Dak ureuëng cara meunan cit, tapi lé nyang göt prinsip, seulamat prinsip lagée SBY nak, watée neuk peugah gak nyan, peue takheun, "Saya ini orang beriman," ka nyan. Jeuet ibu hatoe watée kheun nyan. Su pimpinan han jeuet ibu. Nyang keuh jeuet takalon, ureuëng nyang göt pih, ureuëng nyang göt prinsip teuntang agama. Meunyoe mata buet pilihan Amirul Mukminin, sahabat nyan han mungken lé jinoe siat. Uroe nyoe. Meunyoe si uroe nyoe han mungken, singoh bék teupeugah han mungken. Allah Taala mungken, Rasulullah ka lheueh keubah ureuëng nyan mungken. Bék peugah-peugah mungken. Di geutanyoe peugah teuma mungken. Di Rasulullah ka lheueh neumarit mungken, na watée. Nyoe tapreh padub uroe teuk. Cara preh jih meunoe nyoe. Neupeugah Nabi agama nyoe 1500 han trok. Umu donya nyoe 1500 han trok. Thon nyoe padub? 1440. Meunyoe trok padub ploh thon teuk? 60. Nyan pun han trok. Payah takheun thon sekitar 30, 35, 30. Tanda nyang cukup rayeuk peue teuma kiamat. Geupeutrön Nabi Isa nan imum. Nyan imum, bék takheun Nasrani Husein. Kan? Ka lheueh keubah lé Rasulullah pembela nyan. So, Nabi Isa ngon Imum Mahdi. Pajan troh? Enteuk seb sakét baru na ubat. Tiep-tiep peunyakét ka na ubat. Nyan, jeuet geukeubah lé Allah cerita aulia tujoh, kan? Di antara surat Kahfi geupeutrön sejarah aulia, aulia tujoh. Di antara Ashabil Kahfi nyoe, di masanya Maria Dukianus, jiteumeung keuneubah Raja Korun kaya jih ngon méuh. Bék teunyok nyan cukup kaya masa nyan, jipeuh agama. Soe nyang peutheun agama ikoh takue. Nam droe aulia nyoe, aulia Allah gobnyan, aneuk muda, ureuëng teuhoreumat. Jibi watée keu gobnyan, meunyoe ureuëng laén hana bi watée. Watée nyan, gobnyan geumusyawarah banam, geutanyoe han jeuet tundok keu jih. Peue tajak beuh agama tatunjok keu jih. Meunyoe meunan pakat taböh droe lam glé. Watée böh droe lam glé, teungoh jak nyoe meuteumé ngon sidroe ureuëng tani ngon geuh. Meunyoe meunan peugah lagée nyan kada raja teungoh zalim, lôn ikot. Ikot jeuet tujoh. Di asée pih seutôt. Di po asée geutuk lé, di asée teutap seutôt. Kheun ureuëng nam nyoe bék. Jih ka meunyan dup na useuha neulet, hai jih jeuet keu ngon geutanyoe bék, bék lé pih seutôt. Sehingga geutreun lam guha nyan ruhueng tujoh droe lot, rot dih na ruhueng, rot nan ruhueng. Watée jiteubiet mantong uroe deuh jisenter keunoe, tailop deuh. Hinan geuéh. Ka 309 thon jaga geuh, dumna geutanyoe éh, sigoe jaga. Siuroe atau sikha uroe. Berarti geutanyoe biet that ka. Keumudian ci jak u keudè, "Wal yatalattaf wa la yasy'uranna bikum ahada." Jak deungon peulan-peulan, som rahsia, bék jiteupeue lé awak nyan. Teubiet lah Tamlikha. Watée geujak bak pintoe keudè toko lom, "La ilaha illallah." Teuntée zaman nyan Isa Rasulullah, Ruhullah. Teutuléh keu Geusan nyang meunan-meunan teutuléh. Geukheun, "Oh, meunyoe baroe maté teuh, habéh teuh." Dikeubak dulu po ka geumarit deungon. Di teungku nyang jak nyoe geupeugah, "Meunyoe baroe ka maté teuh nyan di teutuléh teupeu peue nyang teularang baroe nyan uroe nyoe ka ituléh." Mantong 309 thon, mantong baroe di gobnyan. Sehingga geujak bloe makanan. Watée geujak bloe makanan, janji gobnyan, geuyue boh ruti neuka masak, neuka siap tan masak, nyang teupông-teupông nyan, ayulah. Ka geuboh. Geujok teuk péng. Dak usah geutanyoe na sikrek nyan na 40 manyam meuh, atau 50 manyam. Oh, min lôn ku, kupeue neumeuyang ngon lôn, kheun po barang kupeue neumeuyang ngon lôn. Pat neuteumeung péng nyoe? Hai ata droe lôn, lôn peubloe tan bak kayée baroe. Oh, min, teungku neupeugah ban bi kupeue neumeuyang ngon lôn. Nyoe dak na yum barang paleng teuka 500 ribée katanya. Masakan meunyoe 40 manyam padum? 80 juta misalnya. Nyoe peue neujak meuyang keu po barang? Peue neumeuyang? Hai 80 juta tajok meuh dan kan meuyang kira. Kan lôn meuyang ngon lôn. Padum, ata droe lôn peubloe bak kayée baroe. Ureuëng ka lheueh teutateuh-teuh, sehingga kritik, sabab na ureuëng gadôh jameun, kadang cit gobnyan. Hai teungku, peue teuma neupeugah bunoe? Nyoe meunyoe baroe han jeuet tatuléh lagée nyoe, mantong keunoe. Oh, min teungku, kan baroe nyan 309 thon nyan jeuet lagée nyan. Ureuëng na jihambak agama biasa. Nyoe inoe hana masalah sapeue pih. Hah? Baru teukeupak. Hingga troh keu meusoe-soe keudeh trok bak raja teupeugah. Teungku, nyang droeneuh peugah nyan, nyang han jeuet jideungoe ngon buah agama, nyan duek treb ka, 300 leubeh. Nyang inoe teupeugah beliau peue agama. Agama, silakan. Ka meunan teungku, droeneuh geupeugah, geuroh geupeuwacone. Meunyoe meunan droeneuh teungku neupakat ban tujoh neuh untuk pimpinan kamoe teuntang agama. Nyan inoe mangat that-that, bék beususah neuh. Baru geuteupeue padum that geudeh. 309 thon. Bék tauko uroe-uroe nyoe singoh pih meunan kon. Nyoe di teungku bunoe, Tamlikha geuko sang lagée buet baroe, padahai 309 thon. Meunan dunia beurubah, beurubah sigala-gala. Uroe nyoe ngon singoh, singoh berbeda, padum thon berbeda, meutuka-tuka. Jeuet bék takheun lagée pimpinan nyan han mungken, Allah Taala, Nabi kan tak mungken. Pajan lheueh na peunyakét baru troh ubat. Geupeugah lom keu surat Kahfi nyan, di antara laén, "Ya Zalqarnaini," ya, "qalu ya Zalqarnaini, yas'alunaka an Zilqarnaini." Ureuëng teumanyong teuntang hal Zulqarnaini. Neupeugah, neupeutrön ceurita lé Allah keu Rasulullah. Raja dunia peuet nyang Islam, Zulqarnaini ngon Nabiullah Sulaiman, nyang kafé Namrud ngon Bukhtanasar. Ya. Meunyoe lam tafsir geupeugah akan lahé sultan nyang keulima soe, Imam Mahdi. Teuma na treb. Meunyoe tabeuet umu donya, meunyoe nyoe trok 1500, padum thon teuk? 60. Geupeugah han trok Nabi. Kemudian teuntang Zulkarnaini geujak u saboh nanggroe, neuikuti seubab, "Ya Zalkarnaini, inna Ya'juja Ma'juja mufsidu fil ard." Hai Zulkarnaini, raja kamoe, raja donya, lam nanggroe kamoe na saboh binatang nyang saboh nyang cukôp jipeubuet paset keu manusia. Peue nyang tapeubuet jihambat. Tapula timon, pajoh timon, tapula padi, pajoh padi. Peue nyang tapeubuet jihambat. Ék na cara neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj? Insya Allah, kheun Zulkarnain. Meunyoe ka na, padum ongkos jih? Peue geujaweueb Zulkarnain, "Malée lôn ngon Allah lôn lakée ongkos." Nyan geupeutreun nyan program keureuja Rasulullah, jih Rasulullah hana cok ongkos. Nyan ceurita Zulkarnain ka saboh inan. Lheueh nyan, meunyoe jeuet kheun Zulkarnain, "Neutulông lôn, kiban kamoe tulông?" Neuba teumaga, neuba beusoe, lôn peugét pupuk, kiban nyang lôn peugah neupeurintah, nyan neupatéh. Ya kan? Bandum seumatéh kan cukôp-cukôp seunang ngon talakée ata nyang ongkos. Malée lôn ngon Allah lôn ongkos. Meunyoe jeuet neutulông lôn, kiban kamoe tulông. Ya, ba teumaga, ba beusoe, ingat. Geupeugét benteng nyang paleng rayeuk Zulkarnain di dunia, leubeh 80 kilo antara benteng nyan. Lheueh neupeugah nyan, neupeugah lé Zulkarnain, neuceurita lé Allah, "Haza rahmatun min Rabbi." Nyoe rahmat daripada Allah. Biet nyang di kokoh jih, watée lheueh-lheueh jih. Ya. Lam hadis Rasulullah, tiep-tiep peunyakét na ubat, keucuali maté ngon tuha. Peunyakét di masa Zulkarnaini, soe, Ya'juj wa Ma'juj, soe keu ubat? Zulkarnaini nyan tatur keumbali. Nyan, jeuet geutanyoe takalon nyan han peutuha sadan, hana rayeuk-rayeuk that peundapat nyan. Dia ka jeuet that, ka brat that peunyakét, tanda keuneuk troh ubat. Brat that-that peunyakét nyan ka troh that ubat. Nyan. Biet nyoe di kokoh, watée lheueh-lheueh jih. Nyoe peugah lé nyang geuceurita lé Zulkarnaini, nyang geuceurita lé Allah nyoe meunan. Neupeugah lé Rasulullah, watée lheueh Ya'juj wa Ma'juj nyan, watée lheueh Ya'juj wa Ma'juj nyan, duna le jih. Meunyoe manusia sijuta, jih 9 juta. Le that-that. Meunyoe manusia similiar, le jih 9 miliar. Nyan payah tameurunoe basa Nabi lé. Geupeugah Nabi, meunyoe manusia sijuta, jih 9 juta. Ya'juj wa Ma'juj nyan keuturonan Bani Adam. Keuturonan Bani Adam, manusia. Cuma rupa jih rupa asèe. Rupa sagai rupa-rupa asèe. Geulinyueng raya-raya. Siblah geulinyueng keu tika éh, siblah geulinyueng keu ija leumbot. Dumpeue jeuet pajoh. Yo galai seumajoh deuk jih. Enteuk lheueh seumajoh meutamah-tamah teuk deuk. Nyan, payah tameurunoe basa Nabi dilée lom. Neupeugah lé Nabi, "Al-insanu nau'ani." Nyang kheun manusia dua macam sagai. Alim wa muta'alim, ureuëng tem beuet ngon ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma hamajin hamaji, nyang kheun dua nyan keurimoe idong bak pungo leumo. Sama dengan basa Nabi nyang kheun manusia teuh ureuëng beuriman. Nyang ka beuriman nyang kheun manusia lé Nabi. Jadi, Ya'juj wa Ma'juj nyan keuturonan manusia Bani Adam. Rupa-rupa saya. Rupa saya. Geulinyueng raya-raya. Siblah geulinyueng, watée jeuet keu tika éh, siblah geulinyueng jeuet keu ija leumbot. Boh ka. Pakriban geulinyueng raya. Nyan jinoe, nyan peue karu that Teungku. Nyan troh ureuëng rayeuk Teungku singoh. Tajak ulok singoh. Kôb hai manyang, peue karu that, nyan troh ureuëng rayeuk singoh. Soe ban troh, badan geubri prip, Pak Jokowi singoh ulok. Kan badan prip, neung preh bebe guni, hana kurang rayeuk. Kamoe oh rayeuk geulinyueng. Nyang ka hana lé susah teuh rayeuk geulinyueng. Nya, troh ureuëng rayeuk Teungku. Kamoe oh rayeuk geulinyueng. Siblah geulinyueng nyan keu 3E, siblah geulinyueng nyan keu ija limot. Kiban keu 3E? Siblah geulinyueng keu ija 3E. Ekonomi nyang mewah. Saboh keu ija limot. Batée teuka tabeuet, boh jinoe geutanyoe watée tapeulara aneuëk manok. Rayeuk, céh, céh boh manok, dan nyan céh manok. Tapeulara kaméng, trok bak thon, céh aneuëk kaméng, eh? Tapeulara keubeue, trok bak thon, céh aneuëk keubeue. Igob kon nyan geulinyueng bangai, nyan geulinyueng rayeuk ka meunan. Igob peuduek péng. Ijak jeuet kai toh boh aneuëk péng. Igob gak geulinyueng rayeuk that geulinyueng. Ya. Keubah péng, nyan kai toh aneuëk. Lheueh nyan meucéh kaméng hari bacut aneuëk kan. Lheueh nyan keu ija limot. Entée tabeuet lam kitab hinoe, huköm pancuri peue huköm? Koh jaroe. Ceumeucue cara lam seupôt, meunyoe cue meukeue-keue, geukheun peurampok. Peue huköm entée tabaca kitab? Koh takue sula. Tabaca lom, meunyoe huköm ureuëng meuzina, peue huköm? Jilét atawa nyan gak geulinyueng, gak that limot. Lheueh jih meuzina, péng lom ibi. Ha? Kan nyan? Nyan hinoe hana, meunyoe tajak u Singapura, tajak u, nyan, u Jakarta, ka na kan? Ka nyoe nan jilindong lom. Nyan bangga geulinyueng gob. Ya. Ya. Meunyoe geutanyoe meucue-meucue nyan na, jikoh jaroe teuh nyan huköm. Tapi gob meurampok meukeue-keue, bi gaji lom gob le. Keuturonan Bani Adam rupa-rupa asèe. Asèe nyang ka bergaul na payah meunikah. Na? Na itong malèe di asèe? Keuturonan Bani Adam rupa sagai rupa asèe. Yoh galai seumajoh deuk jih. Dumpeue jih pajoh. Tatiek gunong, gunong pajoh that, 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 icek. Ka habéh. Nyan tabi, nyan, teukeudi tabi Aceh. Di, lagèe nyoe opel. Teukeudi ban saboh manusia nyoe tabi enteuk trok nyan, leubeh ka ilong ka na leubeh trok enteuk trok singoh. Meugeunéh lam pruet meutamah deuk jih. Nyan teutrok di blah ilong hana leubeh ka trok jak jok wa majut. Nyan keuh. Ya. Salah saboh donya kiamat, keuneuk kiamat, troh Yakjuj wa Makjuj. Keuturonan Bani Adam. Rupa, rupa asèe. Nyang kheun manusia, meunyoe manusia 1 miliar, jih 9 miliar. Meunyoe manusia 1 juta, jih 9 juta. Nyang teuh manusia nyang geukheun lé Nabi? Ureuëng beriman, ureuëng tem beuet, tem seumeubeuet, nyan geupeubuet ibadah sama dengan ureuëng beriman kana ban dapur. Hai mungken jeuet geuseumayang, meunyoe hana geubeuet. Ya? Ya, nyan nyang kheun manusia lé Nabi. Salah saboh donya kiamat, lahé Yakjuj wa Makjuj. Lahé Dajjal. Ilôn hana leupah ka lahé. Cuman sifeuet Dajjal kiban. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Awaknyan klo jih. Aek jih bisu. Buta jih. Nyan, nyang sifeuet Dajjal buta, siblah nyang buta. Kon bandua blah, siblah. Miseue tetes. Hayya 'alas shalah. Na dih deungoe? Han dih deungoe, meunyoe dih deungoe kon tuho jak. Meunyoe dih deungoe, ho jipeutoe bak uduk keu nyan. Klo jih, peue atra nyang klo? Prip jih nyang klo, jih hana klo, prip jih klo. Hai klo prip, kon prip nyang klo, jih hana klo. Aôk jih. Meunyoe hana aôk, lheueh tadeungoe azan, peue takheun nyoe ureuëng hana kon bisu, usalli, Fatihah, meurot, nyang ka meuatô ulang seumayang, nyan meunyoe geutanyoe kon, nyan awaknyan aôk jih, bisu, jih kheun. Tiep kheun ayat seumayang. Jih pih klo, peue atra klo? Prip jih. Bisu jih lom. Han dih deungoe. Han jih kheun peue. Dan nyoe buta jih. Lai nyoe hana tuho. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, ho tajak. Keudeh lam gli teubeulangkahan, tatuho rumoh, tatuoh kama walaupun teungoh malam. Di awaknyan, leubeh-leubeh bak thon barô, leubeh-leubeh uroe Natal, jijak laju, hana tuho woe rumoh, hana teupat rumoh jih. Muwoe laén, muwoe laén. Muwoe bak hotel keudeh, muwoe bak jih, bak bebas-bebas keudeh. Hana tuho woe. Nyan di agam. Di inong pih meunan. Di inong, toh nyang trok jeuet keu lakoe jih. Hana meucéh that, hana jikalon. Kareuna awaknyan buta jih. Woe buta siblah jih. Nyang teuteungoh ayat Quran, tapeuteungoh baca kitab, tayue nyoe, hana ngieng. Walaupun peusawat jeuet peugah. Nyang sifeuet Ya'juj wa Ma'juj, sifeuet Dajjal, nyang meunan. Nyang akhé lom hana lom peugah ka troh, enteuk troh tengok. Enteuk troh, nah. Enteuk troh. Ya. Nyan takalon bak di Bali nyan. Oh, hana tajak, aku pun hana tajak, hana takalon jinoe. Kon deuh takalon jih, ubé buet bebas dan nyan lam donya, takalon na jinoe. Kiban. Jiéh panté lagée keu leubui éh teungoh lam kubang, keu meunan jimeunadeng hana meuri agam inong. Ya. Jadi, salah saboh donya nyang ka peunyakét, tiep-tiep peunyakét na ubat. Keucuali maté ngon tuha. Ubat, uroe jih, Ya'juj wa Ma'juj, uroe jih soe? Zulkarnaini. Ubat jinoe soe geukeubah lé Nabi? Pembela Rasulullah, Imam Mahdi serta Nabi Isa. Geutanyoe meunyoe donya politik hai mungken. Ya, sabab geutanyoe meunyoe meuta-uroe di timu, sabe di timu. Padahai meunyoe beungoh di timu, seupôt u barat. Takalon Mualem, takalon Teungku Liah Pasé, takalon Rocky. Uroe jih soe picrok geuh? Ya. Awak jaga gobnyan jinoe, gobnyan nyang picrok gobnyan uroe jih. Uroe jih nyan awak picrok nyan jinoe, nyan awak. Ya. Jadi, meunyoe galom trok sabe han mungken, mungken dan trok mandum mungken, eh? Ya. Zaman Imam Mahdi nyoe ka di ambang pintoe. Zaman droeneuh nyan cukup maju, cukup mudah raseuki, meuh meucak-cak teubiet lam tanoh. Makna jih, nyan inoe nyoe kon broh, tapi jeuet keu péng. Keureutah katan broh jeuet keu péng. Uroe jih di antara 25 rasul, soe nyang jak langét? Nyang jak langét di antara 25 rasul soe? Nabiullah Sulaiman. Meunyoe jinoe, trok bak ilhom sang kilat, mandum ngon angén jak kan? Takheun ureuëng kaya, nyan hinoe jak keudeh Malaysia, ureuëng inong geujak, jeuet keu peubantu aneuëk. Dia ni, seugumpul geujak. Ngon angén. Geutanyoe ureuëng agam jak keudeh, nyang han, ladôm geujak meukat boh kayée, ladôm dua reutôh ka rayeuk. Yue phon geujak, sapeue tan hai glah kongkok. Meunan cit nyang ladôm ék peugöt rumoh, bangunan. Ngon peue geujak? Ngon angén. Ulih meucéh Nabiullah Sulaiman nyang jak ngon angén jinoe. Dak sangkilat ék leuhong, ya. Angén sijak. Nya. Pane buatan jipoh lam hawa keudeh, peloton galak jih. Pesawat nyang buatan, jak keu nyoe langét, Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak neuduek cit lé kursi. Kan saban cit ngon pesawat nyan. Kan ka langsung bapeut, neuduek cit kursi bapeut. Ya, nah. Nan nampak duek. Hai jaweueb. Nya, nyoe zaman nyang habéh mudah zaman nyoe. Nya. Tabaca zaman. Zaman nyang peurtama, Namrus nyang ék kheun droe keu Tuhan. Teuh kubat Nabiullah Ibrahim. Jibaikot lé Namrud, hanjeuet meusapat agam ngon inong, bék jadeh na lahé Nabiullah Ibrahim, teutap lahé. Zaman nyang keudua, zaman poh hana agam, bék lahé Nabi Musa. Teutap geupeulahé lé Allah, brat that teutap geujak peulara badoe. 30 thon lam rumoh Fir'aun Nabi Musa. Geupajoh bu Fir'aun. Di gob laén geubri susu lé mak, hana pakai upah. Di mak Nabi Musa, geulakée upah bak, geubri susu aneuk, geulakée upah bak Fir'aun kon bacut. Ini baru itu pun orang yang dicari, teuh kaum Bani Israel nyang dicari, ka lewat 40 thon, rupanya nyoe keuh nyang cari, jameun Nabi Musa nyang gohlom lahé, rupanya nyan nyang sép jaga lumpoe keudroe nyan, lumpoe droe nyan. Jadi, Tuhan nyang peuliti. Meunyoe tapeungeuet Allah, geupeungeuet geutanyoe. Karena brat that seutôt. Ho kirém? Kirém lam rumoh jih. Hana teupeh mangen pih. Meunyoe gob laén bi susu aneuk, hana payah tabi susu. Di Nabi Musa, di mak Nabi Musa, lakée ongkoh bak jih. Ya. Zaman nyang keulhée. Zaman lahé aneuk inong, lahé Rasulullah. Zaman nyang keupeuet, zaman poh bijéh, trok bak eungkôt paya ka hana lé bijéh. Di ureuëng sukôb beuhe ka peue sabab ka meuoh poh bijéh. Ya. Ureuëng jijak ban saboh donya, kafé-kafé ban donya, ka peue sabab beuhe that awaknyan ka meuoh poh bijéh. Nyang keu zaman keupeuet, nyang teupreh-preh teuk. Zaman keu nyan, zaman Imam Mahdi, zaman nyang cukup mudah. Sakalon teuk jinoe, nyoe mudah peue hana. Walaupun han takawi. Sabab geutanyoe, meunyoe susah nyoe dak ateueh méuh taéh teutap susah cit. Keucuali bék susah, nyoe keuh. Peue atra ubat bék susah? Tabeuet kitab nyoe, seubut Allah beuna, nyan beususah, hana beuna dit ata han susah ulôn lé. Ya. Jeuet geupeugah bunoe cinta harta, ureuëng rayeuk pangkat, meunyoe salah guna. Teuma Amirul Mukminin Saidina Umar na rayeuk di ateueh nyan pangkat, rayeuk awak nyoe saboh neugara, rayeuk ubit Saidina, Amirul Mukminin Saidina Umar, Khulafaur Rasyidin, ubena ureuëng Islam padub ploh neugara nyan, nyan inoe, nyan lam jaroe Saidina Umar, na peungaroh ngon pangkat. Hana. Khulafaur Rasyidin padum hana. Jadi, takheun ngon kaya. Kaya that Nabiullah Sulaiman, na teutap droe nyan Rasul Allah. Meunyoe meunan nyang geutuju geupeugah lam kitab nyoe beubahaya, nyoe keuh di luwa garéh. Meunyoe di dalam garéh, cit geucet lah. Pimpinan beukiban cara. Beukaya, beucarông, beuteutap peundirian agama. Nyang keu, nyang hana geucela. Dan jaya Islam ngon nyan. Jadi, nyang geucela geupeugah lam bab nyoe, nyang na akai nyan bunoe. Takheun bék kaya. Abdurrahman bin Auf ureuëng kaya. Sahabat Rasulullah. Saidina Utsman ureuëng kaya. Dan lé keu geubasmi teuk lé Rasulullah bék keuta bék kaya. Meunan peugah Rasulullah, ladôm manusia gét kaya. Ladôm gét rayeuk pangkat. Ladôm gét gasien. Tapi menyalahi peurintah Rasulullah dan geupeugah bak salah gata gét gasien. Harok geucit kaya sampai teulebat. Nabi Musa geupeugah bak Karun gata gét gasien, tapi bantu kaya jeuet keu hal. Rasulullah, Allah Taala geupeuleumah pandangan Nabi Yusuf. Segala lewat. Ya. Geulanya lé abang padum. Tiek lamon, jeuet keu lamiet. Geucuba lé Allah Taala Zulaikha nyan ngeufitnah. Nyan seulamat. Nyan keunong peunjara. Tapi watée leupah droe nyan angén ateueh, na neudeunda abang neuh, nan cok bak adil. Keumaafan geukheun. Jeuet geuarah lam kitab nyoe, hilmi. Meunyoe watée geutanyoe keunong musibah, sabar. Meuteumeung nikmat, syukur. Nyan program keureuja Rasulullah neupeutrang surat Yusuf. Jadi, watée Rasulullah kiban jibekot lé kaum, neupeutrang surat Yusuf. Rasulullah watée neuteubiet keudeh nalét ié mata, neugusuk dada. Neupeutrang pedoman surat Yusuf, kiban Yusuf watée ka neuteumeung angén ateueh abang neuh, neuyue jih sabar Yusuf. Tapi watée neuteumeung angén ateueh, hilmi, keumaafan geujok. Ban saboh nanggroe Mesir, harta jeuet keu harta Yusuf, ureuëng-ureuëng mandum jeuet keu lamiet Yusuf. Tapi Yusuf ka lheueh geutuek keu lamiet, tapi watée jeuet gob keu lamiet, teuka peuristiwa göt kadang mandum geupeumeurdeka. Geujeuet geuyue puasa bak tanyoe. Peue teuma hikmah puasa? Watée gob peugah deuk tateu'oh. Na peurasaan. Nabi Yusuf, watée droeneuh lamiet ka lheueh rasa, watée gob bubena ureuëng Mesir jeuet keu lamiet Yusuf. Watée ka meugét keuadaan ka hana likot, nyan peumeurdeka, neujok fasilitas mandum. Nyan dub abang neuh. Peue teuma neubalah? Hilmi. Kuasa cok beunalah hana neubalah. Uroe jih sabar. Nyan sifeuet nyang teupuji bak tanyoe. Enteuk ka tateumeung nyan teuh keumaafan tajok. Nyan. Jadi, watée bunoe yôh seumpet, sabar. Keunong musibah, sabar. Keunong fitnah, sabar. Watée meuteumeung ateueh, angén ateueh, peue teuma? Hilmi, keumaafan. Kuasa neucok beunalah, hana neucok beunalah abang neuh. Neuhoreumat. Nyan program keureuja Rasulullah. Watée neuteubiet Rasulullah seureuta ureuëng Islam, tinggai rumoh, tinggai kawan unta, tinggai kaméng, badan kosong geujak. Tan peubloe di unta nyan, cai keuci keutipu ureuëng Islam, hai bloe. Tinggai rumoh. Plueng. Meunan cit Rasulullah. Tapi watée geuteumeung geuteubiet kota Makkah, na geubalah meusikrek haba. Hanjeuet keu Rasulullah. Aman. Na sidroe sahabat geuneuk jih geugaya. Geupeugah lé sahabat, "Bék lé barangkawi hanjeuet, lôn meuyang, dak meuyang hanjeuet." Keumaafan. Ya, padahai dumna ureuëng dit Rasulullah, tapi Rasulullah watée ureuëng jih di ureuëng beriman, ureuëng muhajirin, sabar, lutut dada, alik mata. Tapi watée neuteumeung neureubot kota Makkah, aman. Hana balah, meunghaba hanjeuet balah. Sehingga watée nyang abéh Abu Jahal ka neureubot kota Makkah lé Rasulullah, aneuëk Abu Jahal geuplueng ho laén, ureuëng han geujeuet jih yo geuh. Geukalon sikap ureuëng laén, geupeugah ureuëng laén, "Kawoe, hana meunan rupanya sikap Rasulullah, mandum geupeumaaf." Teupaksa woe gampông. Sehingga watée geutamong Islam Akramah, nyan Akramah aneuëk Abu Jahal, aulia Allah, cukup le kata-kata gobnyan cukup lanjang. Nyan. Geutamong lam Islam, geujek lé ureuëng Islam tu, nyan aneuëk musoh Allah. Neuplueng Akramah bak Rasulullah. Neungadu, neuklik, malée that meunoe. Neuhôi bina ureuëng Makkah, ureuëng nyang area, ureuëng nyang kheun, nyoe han jeuet lé lôn deungoe singoh. Uroe jih nyang salah soe? Abu Jahal, Abu Jahal. Akramah ka geutamong Islam, lakée ureuëng laén, han jeuet lôn deungoe, meusikrek haba han jeuet boikot. Ya, alim jeuet keu aulia Allah lam hadis cukup le. Nyang soe? Nyang salah Akramah. Nyang salah Abu Jahal. Akramah aneuk kamoe. Meusikrek han jeuet sindir, watée ya awai hana teupeu lé Rasulullah, geumeuadu geujak klik bak Rasulullah. Geuhôi mandum han jeuet. Ya. Jadi, jeuet 10 boh sifeuet teupuji, sabar, syukur. Ya. Na sabar, na syukur, jiduek qanaah bak tamita raseuki. Na sabar, na syukur, jiduek Hilmi. Nyan. Hana sabar, hana syukur, jiduek peunyakét luba. Sip, sip. Hana sabar di ateueh nyang ka lagée haleue, keu nyan tapeutrok bak trok keu hareueh, sagoe peujeuet. Jeuet peunyakét luba. Hana sabar, hana syukur, jeuet peunyakét dengki. Peunyakét dengki nyoe hana puat le tapeugah. Iblis saboh lapéh lasan langét, jiteubiet 10.000 thon, tujoh boh langét, 70.000 thon. Jipeubuet malaikat 20.000 thon. Jeuet keu lheueh pangkat jih, meunyoe geutanyoe meunyoe ék gigeh keu 5 thon, jeuet presiden, bupati, gubernur. Di Iblis, 80.000 thon. Aneuk buah soe? Peuti malaikat Israfil. Tapi han bersyukur di ateueh nikmat nyang ka geujok nyan. Nyan punca geupinah nikmat nyan. Hana sabar lagée keuputusan Allah. Timoh peunyakét dengki. Dengki keu manusia, dengki keu Nabi Adam, nyan punca meulungkot Iblis. Hana peue taba le ngon Allah. Peue cit beureuséh. Ya, beureuséh nyan keuh nyang meuyum. Ya, kan le nyan, hana peue taba le di Iblis. Watée teukalon saboh riwayat, 300.000 thon teutumpuk amal jih. Tapi, bandum po jih. Peue sabab? Hana sabar, hana bersyukur di ateueh nikmat Allah, hana bersabar lagée geuatô lé Allah. Rukon iman nyang keunam, pudar qada qadar daripada Allah, hana pakon lé. Nyan meulungkot Iblis. Tapi peunyakét meunyoe ka ikheun itu meudengki, nyan keuh meunan akhé. Ya, meunyoe meunan, nyoe keuh geuyue kikis, geukheun hacin hubbul jah nyang meunoe cara. Ya. Lakheun hana dek, meunyoe Nabi Allah Sulaiman ban saboh bumoe droe raja kon manusia. Jén peujeuet neudamé, ya, tu bak angén. Meucela teuk han jeuet, ya. Meunyoe nan nyang geutuju hubbal jah nyang geucela nyoe nyang peulanggaran. Nah. Jadi, entée geukheun hubbul jah inoe, meunyoe nan ulôn nyoe cukup meuhabéh-habéh ngon pangkat. Hana salah geupeugah. Teupatéh nyang tiek nyang salah, nyoe keunong peunyakét nyoe. Ya, nyan pakai han jeuet pangkat, Nabiullah Sulaiman dum na pangkat. Man hana jah na, hana meugah, tapi droeneuh tawadhu. Na harta lagée hana cukup taat keu Allah. Ya. Saidina Ali peurumoh neupeuet saré 17. Gundik. Padahai si zahid-zahid ureuëng Saidina Ali hana geuda zahid ngon nyan. Ya, jadi meunyoe meunan nyang geutuju bahasa-bahasa lagée nyoe, kon seubarang kasoe jih nyang peulanggaran. Ya, teugeukheun hubbul jah jinoe cinta geumeungahan nyang jeuet beubahaya ngon iktikeuet, beubahaya ngon agama. Nyang keunan geuhamal han jeuet hubbul jah. Ya, ya. Kembali ke sejarah Jumat itu. Ya, ya. Dari sisi tanda-tanda yang dijelaskan, satu riba banding ini, dari tanda-tandanya, Ya. Akan tetapi itu yang atau memang akan lahir yang Nyan, nyan, bèk tanyong bak lôn, nyan, tanyong bak lôn, lôn peugah keu nyan, tanyong sagai. Nyan, tanyong lôn peugah nyan, neukalon nyan tai trok nyoe, ka hana lôn peugah ka trok. Ka hana lôn peugah ka trok. Hana, nyan trok habéh, nyan, wallahu alam. Nyoe keuh na trok. Penting bukan tai trok singoh. Jan trok jih. Ilôn hana lôn peugah ka trok, bèk. Hana lôn peugah ka trok ilôn. Nyan maséng-maséng nyan. Ya, enteuk lalu karab trok jih, peue hana. Ya. Ata basa Nabi, nya hamajin hamaji. Na basa Nabi lom, Nabi umu 7 thon neuba agama, jibekot lé kaum musyrikin lam saboh lungkiek gunong. Serta sahabat nyan 3 thon jikurong, makanan jitheun, jijaga. Tapi lé ureuëng seutia keu Rasulullah geujak rot ringkot gunong malam-malam, jak intat. Dumna lah tutoe makanan. Troh keu 3 thon neukheun lé Rasulullah bak sahabat, bèk gundah. Nyan surat perjanjian nyang igantung bak pintoe Ka'bah lé Abu Jahal serta kawannya, kiban teutuléh, hanjeuet damé deungon Rasulullah dan hanjeuet damé deungon ureuëng Islam, keucuali jiseurah Rasulullah untuk dibunoh. Nyan surat nyan gantung bak pintoe Ka'bah, hideh giliran jaga babit. Padum uroe teuk ka trok 3 thon, neukheun lé Rasulullah, bèk gundah. Surat perjanjian nyan 2 uroe teuk ka ikab lé kamoe. Ban ka surat perjanjian ka ikab lé kamoe, ka jeuet tateubiet. Ha, ka jeuet tateubiet. Padum uroe neukheun lagèe nyan lé Rasulullah, troh Abu Jahal jikheun ubena kaum musyrikin, "Hai, kajak keunoe lé." Nyan ka kalon surat ceulaka nyan, surat ceulaka nyan, wab surat ceulaka nyan, putôh geutanyoe ngon syara. Muhammad nyan kan syara teuh, ureuëng beriman syara teuh, aneuk keumuen dan sebagainya. Peue lah Muhammad peugah Tuhan teuh, teundup su até teuh. Wab surat ceulaka nyoe keuh. Tarék, priek, priek, cacah, cacah, tut. Teuh kamoe Rasulullah. Jih di hana lé nyan. Teubiet Rasulullah serta sahabat. Nyan, teuh kamoe Rasulullah. Teuh manusia Rasulullah. Ya. Geutanyoe nyoe baca, neubèk tadeng peunutôh nyan nyang lôn jaweueb, ngon lôn jaweueb. Cuma jaga teuh, tai trok singoh. Tai trok singoh. Hana lôn peuhadôk pih. Bèk jak tanyong, bèk neumarit pih bèk meureueng. Abu Paya Pasi na geupeugah ka trok. Hana, nyan lôn meunyeurah habéh, hana lôn peugah ka trok lôn. Hana, nyan beugah bak ureueng pih bèk neupeugah laju nyata sagai nyan, hana peue ka ureueng jak teumanyong bak lôn teuh. Nyoe masalah beuet kan. Nyoe beuet. Bèk sagai-sagai neupeugah ka trok nyoe lôn hana lôn peugah ka trok. Nyoe saksi mandum, hana lôn peugah ka troh lôn. Ka lôn ulang-ulang hana lôn peugah ka troh. Enteh troh singoh. Enteh troh singoh. Ya. Ya. Ya, ya. Ha. Terima kasih. Ya, sabar sembahyang nyan brat. Sabar nyoe brat. Sabar teubagi lhèe. Sabar di ateueh buet taat. Brat. Teumayang nyoe teuh goyo brat. Boh puasa nyoe, soe peugah hana deuk puasa nyoe? Kan cukôp deuk teuh. Tapi payah sabar. Nyang na peugah lé aneuk tahun lalu kadang hana tem peugah deuk. Teupeu cit sabar. Nyang kana-kana sabar brat. Soe nyang hana deuk puasa nyoe? Tapi demi peurintah Allah, hana tawar-meunawar. Teutap nyan teulaksana. Nyan bagi ureueng nyang ka taberiman, jeuet geulakèe. Nyoe jinoe tinggai maksiat. Nyang heuet lam até lagèe heuet awak kaméng, awak manok cit. Ya. Di manok agam jitreun lam geuseuliweuen, mandum manok inong dara barô jih. Di manok inong, mandum manok inong lagam linto jih. Di leumo jijak lam gampông, jiéh bak jalan, jijak lam blang. Kon dua-duaan, ramé-raméan jih. Jijéh cukôp akoe. Nyan mandum di leumo agam, leumo inong dara barô jih. Di leumo inong mandum leumo agam linto jih. Tajak daerah i peulara bui, tajak u Batak. Bai teubiet bui lam geureupoh, bui agam jimeulét-lét, jimeuseunang-seunang rata bui inong jih. Dara barô jih. Di meunyoe jimeulét-lét, jimeuplueng-plueng, jimeseunang-seunang rata bui agam, linto jih. Ka nyan, tanyoe jeuet awak nanggroe maju, nyan awak Amerika, awak Inggris, nyan awak nanggroe maju. Ikalon, meunan di awak nyan. Pakon di energi ngon tanyoe peulara jeuet lagèe nyan, tanyoe tukang peulara jih ka han jeuet. Meunyoe nyan, ureuëng nanggroe maju, meunyoe tapeusapat, peue makna maju? Meunyoe tapeusapat bui ngon ureuëng hana teuhocot, nyan ka maju. Nyan ka maju. Adak tanyoe na cit meunan, tapi peue cit di tanyoe hana tawar-menawar. Ka geumui, ka tapatéh lam iman, hanjeuet ata nyan. Neuna padum na, tapi hana tawar-menawar lé, nyan keuh sabar. Ya. Soalnya hana heuet meunan. Lagée bui na heuet, dan tanyoe na heuet cit. Ya. Tapi peue cit bat hana. Taat Allah, taat Rasulullah, beuna tabeurgaul, na nikah, na peuraturan hanjeuet dikeue gob. Ka nyang na, di awaknyan ka lheueh gudah jeuet keu gob, di awaknyan jeuet keu, pakon hanjeuet di geutanyoe. Nyan keu nyoe ngon sabar. Meunyoe hana sabar, hana iman nyan laju. Lagée na bak bui na aneuk manusia cit, cuma cit, peue cit geutanyoe. Taat Allah, taat Rasul nyan hanjeuet. Jadi nanggroe gata kan nanggroe kolot. Pane maju buat tanyoe, neumajukan awaknyan. Indonesia ka hana maju. Hanjeuet peugah mandum hana Indonesia hana maju. Teuh awaknyan maju di Indonesia. Teuh awak maju Indonesia ni. Ha? Bali awak nanggroe maju bak laén jak keunan. Nyang maju di Indonesia awak Papua lah. Sabe tingkat ngon awak nika jih nyang dari tukang pacé, nyang dari tukang pacé. Awak Papua nyang paling elit Indonesia kan. Macam-macam maju keu awak kolot. Jadi tanya, peue sabab kolot tu? Sabab tapatéh lagée geuatô lé Allah. Dak sabar, dak kuasa tu han deuk. Tapi sabar. Nyang kunci sabar. Brat sabar nyoe. Seumayang pih brat, sabar pih brat. Nyoe lagée nyoe gaulan bebas. Na bak manusia lagée nyan cit mandum teukalon. Tapi peue cit bak hana tawar-menawar nyang nyan hana beutroh. Kan hana heuet, hana beutroh demi sabar peurintah Allah. Dak brat sabar. Ia meunyan nyan ban gunci sabar sampai jeuet innallaha ma'as sabirin. Allah Taala beserta ureuëng sabar. Geutanyoe ureuëng beriman sabar segala hal. Ureuëng teugungkung geutanyoe ureuëng beriman. Nyoe hanjeuet, jéh hanjeuet, jéh hanjeuet, ka nyang na. Tapi sabar. Balasan sabar, geubebas keudeh singoh. Ya. Sabar nyan hinoe, geubri keunangan, tamong syurga, seubebas-bebas deh. Awak hana ikot sabar jinoe. Lagée droe. Nyan keuh, jeuet keu pampui singoh. Hanjeuet lé keu manusia singoh. Meunyoe meunan, nyan keuh gunci that-that. Ka nyoe han sabar. Keudeh keunoe teulang nyoe sabar. Ilang até na ilakée lagée nyan. Ék taduek, ék tapeuteueng, kana taduek sajan ureuëng beriman ka sama-sama. Ci duek sajan kafé deh. Soe keuneuk peuteueng? Ék tapeuteueng tengok, ék tapeuteueng. Ya, meunyoe meunan, nyoe keuh salah saboh taduek nanggroe ureuëng beriman, tapakat beuet, tateupeue huköm, ka nyan tabeutahan sama-sama. Ya, nyan keuh ujiek gunci that-that, "Innallaha ma'as sabirin." Allah Taala beuseurta ureuëng nyang sabar. Keusayangan Allah nyoe keuh bak sabar nyoe. Jeuet keu tanyoe ureuëng beriman ka ureuëng sabar. Nyoe hanjeuet, teutap hanjeuet. Jih hanjeuet, teutap hanjeuet. Hana tawar-menawar. Dia Puasa dak leueb pih. Hana tawar-menawar, hana teujak peugah puasa leueb that, padahai toh nyan hana leueb puasa. Tapi hana tawar-menawar, sabar lagée geuatô lé Allah. Tabeudôh suboh soe nyang brat. Tabeudôh suboh soe nyang han brat. Peuteubiet zakeuet soe nyang han brat. Tapi ban tabeuet nyoe huköm Allah, wajéb peuteubiet, teutap peuteubiet. Di awak kafé hai tem nyan. Hai, tapi tajak-jak bibi keu gob. Peue sabab geutanyoe? Jih, tateupeue huköm. Meunyoe meunan, nyoe keuh ban ka tateupeue akibat, sabar dan tatem tateupeue akibat. Tapi nyoe hana tateupeue akibat, hana tem cit. Nyan ijik gunti that, sabar. Ka teupeue. Nah, acara nyang laén ka lam bacut. Ya, jadi, entée geukheun hanjeuet meumeugah-meugah, taulang lom sabe, nyan keuh meulanggar ngon huköm. Tapeugah meunyoe hana meugah, Nabiullah Sulaiman cukôp meugah. Nyoe na nyang geutuju nyoe teuh bahasa lam kitab nyoe, nyoe keuh keu ureuëng teulebat. Ya. Ka hana neuthang lé Rasulullah bék kaya Utsman, bék kaya Abdurrahman bin Auf. Ya. Ka hana neuthang. Meunyoe meunan, entée geukheun basa nyang hinoe hubbul jah, nyan keuh nyang peulanggaran nyang luar biasa. Ya. Sie manok saban, saban nyoe, tapi meunyoe huköm haleue, manok beuata haleue, tabloe atawa tapeulara, tasie lom. Nyan huköm jih halal. Tacok manok droe, droe teuh, bata droe teuh peulara, meunyoe tawét takue, na halal. Sie manok nyan saban cit. Jadi, nyang geutuju hubbul jah inoe, nyang geukheun nyan, nyan keuh atra peulanggaran maksud jih. Bék tabaikot lé, tapeugah hanjeuet meugah. Nabiullah Sulaiman kon ku meugah. Jadi, meunyoe meunan geutuju, bak keu that beukaya Nabiullah Sulaiman, taat Allah. Taat. Hai taat dong Rasul, geutanyoe barisan Rasul hai taat. Nyoe nan kaya droeneuh nyan bermakna meutamah iman ngon kaya droeneuh nyan, meutamah taat. Ya. Jadi, nyang geutuju bahasa-bahasa lagée nyoe hanjeuet peugah, hanjeuet nyoe nyang na. Jadi, lagée kheun dunia nyoe inoe. Pakai pakaian nyang tujuan tông aurat. Kon donya. Pakai pakaian tujuan meumeugah-meugah nyan, nyan. Kon tông ibadat ka kheun donya. Jadi, bahasa-bahasa ileumé nyoe nyan nyang meunan teuk. Ya. Bahasa hubbul jah, bahasa donya, bahasa istilah ulama tasawuf. Ya. Lagée sie manok. Meunyoe takoh takue ata droe teuh, kan sie manok nyan cit halal. Ban tawiet takue walaupun manok droe teuh, haram huköm jih. Sie manok kon saban nyoe. Pernikahan dengan cara hukum halal, ibadah. Ban kon secara hukum, zina keuh, dosa raya that-that. Saban, teutap saban, tapi huköm laén-laén. Meunoe keuh bahasa-bahasa nyang geusindir dalam kitab tasawuf, nyan meunan. Ya. Jadi, entée geusindir nyan hubbul jah, peue bék lé meugah-meugah. Kan meunan maksud, bék na peulanggaran. Ya. Jadi, mudah-mudahan nyang meunan keuh istilah-istilah dalam kitab ilmu tasawuf nyoe. Ya. Entée tapeuriksa, jih saban, tapi huköm laén-laén. Ya. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma rzuqna rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. صلى